Kumanta ka. Kaya pala umuulan, kumakanta ka eh. Uy. Kanta nga ni. Very good. Very good. Very good. Parang tulong yan, be. O sige, kanta. Kanta tayo para sa... Oh, sige. 1, 2, 3. Ready, sing. Oh, good. Oh, good. Grabe. Ang galing kumanta. Ay, sino pagkanta? Ayos eh. Ready, sing. Ready, sing. Ready, sing. Gana, ayaw na kumanta. Nagalit. Okay, kanta.